Aneuk muda, tapi aneuk muda masa Soeharto. Geujak meugreb batok lom bak miskop ya. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Meunyoe suboh geuazan kan jaga sama teungeut tu. As-salatu khairum minan naum. Kan tamah jaga sama teungeut tu. Beukira-kira meunyoe nyan model ubena meuseujid di Aceh uroe azan, maju je nak. في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم بمجالسة العلماء واستماع الكلام الحكماء، فإن الله تعالى يحيي القلب الميت بنور الحكمة، كما يحيي الأرض الميتة بماء المطر. صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Para hadirin pendengar dakwah yang dimuliakan Allah, ubena banbandum lapisan garisan puja dan pujoe saban sare tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allahu Rabbul Ghafur, ateueh limpahan rahmat dan nikmat beserta karunia-Nya Allah. Allah adalah dua nikmat yang dapat membahagiakan dunia dan akhirat, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Kemudian, seulaweuet meutangke deungon saleuem tameulakée bak Allah, beuneupeudrop keupada kekasih-Nya Allah, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasulullah yang telah menyelamatkan kita umat dari lembah-lembah jahiliyah ke daratan yang Islamiyah. Rasulullah yang telah menyelamatkan kita umat dari ombang-ambingnya ombak kemaksiatan kepada satu tepi pantai yang berubudiyah kepada Allah. Rasulullah merupakan sidroe nabi dan sidroe rasul yang begitu cinta dan sayang kepada umat yang dipimpinnya. Cinta dan kasih sayang Nabi kepada tanyoe umat bukan hanya di dunia, sampoe kiamat, di saat manusia yang pertama bangkit adalah Nabi Muhammad. Nabi neutanyong bak malaikat Jibril, "Ma hadzal yaum Jibril?" Peue uroe uroe nyoe Jibril? "Hadza yaumul ba'ats Muhammad." Uroe nyoe adalah uroe bangkit. Di saat neuteupeu lé Nabi bahwa uroe nyan uroe bangkit, Nabi neutanyong, "Aina ummati?" Pat jinoe umat lôn? Menjadi bukti bahwa Nabi cinta kepada geutanyoe umat. Kemudian salam ma'as salam pula kepada al sahabat beliau, kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama yang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu lam kehidupan geutanyoe umat. Kata-kata takzim kemuliaan yang terlebih aula kepada ureuëng syik rohani lôn tuan dan gurée geutanyoe bandum, yakni Abu Hadi. Beliau guru saya waktu di Bireuen di pesantren. Kemudian penghormatan yang mulia kepada Bapak Camat, kepada tamu undangan dari Dinas Syariat, juga penghormatan kepada Bapak Geuchik Gampông yang mulia, Imum Syik, para abi, para abu, para abiya, abati, walid, walidi, abah tu ayah, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majlis taklim, nyang na di Blang Ara Keudè dan sekitarnya. Juga penghormatan yang tak terlupakan kepada aduen lôn tuan, sudah menjadi sahabat karib, Teungku Dun, nyang selalu neukompanye lôn sagoe-sagoe nyoe. Malah berkat kompanye beliau, lôn tuan ka lheueh lôn pidato di Pendopo Nagan Raya. Kemudian, penghormatan yang mulia kepada banmandum sidang jamaah pendengar yang dimuliakan Allah. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, dakwah malam nyoe dua boh tema. Yang pertama, haul Majelis Pengajian Syifaul Qulub. Yang kedua, menghadapi bulan yang paling mulia, yakni menyambut bulan lahirnya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, cukup lagak nan majelis tanyoe Syifaul Qulub. Artinya obat hati. Payah tapeugöt hati, payah tapeurbaiki hati. Karena ngon hati nyang gleh akan datang kebahagiaan. Hati nyang bermasalah akan datang sebuah kehancuran. Karena neupeugah lé Nabi, "Inna fi jasadi ibni Adam mudghah, idza saluhat salaha laha sairul badan, wa idza fasadat fasadat sairul badan, ala hiya qalbu." Lam tuboh aneuk Adam ada segumpal daging. Meunyoe göt atho nyan, göt tuboh nyan. Meunyoe brok atho nyan, brok tuboh nyan. Dia adalah hati. Nyang keujeuet, kunci kebahagiaan bukan terdapat pada sebuah pandangan mata, tapi tercipta di hati yang paling dalam. Nyang keujeuet, mak lôn, kakak lôn, ayah bandum, bahagia kon bak pandangan mata, tapi hati yang menerima apa adanya. Cukup le ureueng geupeuturot heuet mata tapi hana bahagia. Pakon? Karena hati han akan diterima. Contoh, ureueng inong nyang na di keudè di Blang Ara Keudè. Oh, keudè Blang Ara, Blang Ara Keudè. Oh, Blang Ara, oh, ijak, ijak. Geutanyoe nyang na di Blang Ara, ureueng inong geuduek bak teras rumoh ngon para suami. Pinah gede nampu. Ya. Walau ba'da, kunci kesuksesan, kunci sebuah kesenangan ada pada, neuseuôt ha. Maka mesti hati-hati dengan ha. Jangan pernah anda bermain hati, ujung-ujung sakit hati. Lôn peue contoh. Kebahagiaan kon bak pandangan mata, tapi bak hati. Pakon meucakap keu hati, syifaul qulub. Droeneuh mak neuduek ngon suami bak teras rumoh, neukalon gob lewat uroe. Neukalon sidroe ureueng geujak ngon moto Alphard, neujak ngon moto Fortuner, Pajero, na sidroe pasangan neujak ngon Honda Nmax. Neukheun lé droeneuh bak suami droen, "Ayah, hai, abang, abi, peue neukheun, neukheun." Peue neukheun, "Ayah, eh, neueu gob kiban bahagia udeb." Tiep seupôt jak meu'en ngon peurumoh, hampir tiep seupôt lôn kalon geuba peurumoh jak meu'en. Pakon droeneuh ayah saho hana ba lôn? Ya, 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 hom, hom. Laju geukheun lé ureueng icong Honda. Geukalon droeneuh duek ngon suami bak teras rumoh. Ureueng bang Honda geukheun bak peurumoh geulikot, "Dek, na lôn bah. Eh, ka eu awak jih dua kiban bahagia udeb. Bak teras rumoh iduek saho taijak bahagia, pakon kah tiep uroe ka pakat jak." Nyang icong Honda sang-sang bahagia lagèe bak teras rumoh, nyang bak teras rumoh sang-sang bahagia lagèe icong Honda. Pakon hai tem bahagia? Jawabannya, bahagia bukan terletak pada pandangan mata, tapi hati yang menerima apa ada. Dikala hati teurimong dumput lakoe bonet itam kribo, tetap cinta. Kenapa? Hati menerima. Beutôi, Bu? Oh, beutôi. Maka meunyoe meunan perlu tajaga ha. Ingat lôn tuan lam saboh kitab, kitab Nasaihul Ibad. Halaman 72, makalah ke-12. Ada sedikit nasihat Hasanul Basri. "Inna fasadal qulub an sittatin asya." Reuloh até, pathét até, sebabnya enam macam. Yang pertama, yuznibuna biraja'it taubah, melakukan sebuah dosa dalam harapan bertobat, artinya eunteuk kutaubat. Tapeubuet dosa, larut lam dosa, larut lam dosa, sehingga taubat tapeueunteuk-eunteuk, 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 penyebab kerasnya hati, penyebab reulohnya hati. Meunyoe meunan berbicara dosa, kira-kira tanyoe di blang ara nyoe na desya mandum? Ci tunyok jaroe lam kawan nyang hana desya. Teumasuk ureueng peugah haba pih dum desya. Meunyoe meunan berbicara dosa, dosa geubagi dua. Yang pertama dosa dengan Allah, yang kedua dosa dengan manusia. Dosa ngon Allah secara umum tiga syarat taubat. Yang pertama, menyesal atas dosa yang kita kerjakan. Yang kedua, cita-cita tak kembali kepada itu dosa. Yang ketiga, benci terhadap itu dosa. Yang pertama, menyesal atas buet dosa. Yang kedua, benci kepada itu dosa. Yang keulhèe, cita-cita tak kembali kepada itu dosa. Allah Maha Pengampun. Tubu ilallah taubatan nasuha, taubatlah kepada Allah. Jangan engkau terlena dengan kehidupan dunia. Jangan engkau tenggelam dalam sebuah kedosaan. Karena ada kehidupan sesudah kematian. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Taubat kepada Allah, beudôh teungoh malam manoe taubat, istighfar, seumayang, sunat taubat, linangkan air mata, bayangkan dosa, leueng jaroe bak Allah, istighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Leueng jaroe lakèe amphon bak Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya lôn nyoe, ya Allah. Umu lôn ka 40 thôn gohlom neuturi Droen, ya Allah. Umu lôn ka 40 thôn gohlom deuh tuboh lôn bak majlis Droen, ya Allah. Ya Allah, neubuka pintoe taubat keu lôn, neutueng taubat lôn, ya Allah. Hana ingin lôn udeb lam desya, ya Allah. Hana ingin lôn udeb lam mungkar, ya Allah. Desya droe lôn dum ngon Droen, ya Allah. Paki keuh desya tanggong jaweueb terhadap ahli lôn, ya Allah. Desya tanggong jaweueb aneuk lôn, peurumoh lôn, ya Allah. Allah Maha Pengampun. Nyang keujeuet bèk beuo-beuo taubat. Yang kedua, dosa yang menyangkut dengan manusia. Dosa yang paling hék taubat ureueng syik lôn, dosa yang menyangkut dengan manusia. Tamah syarat saboh treuk, seukat manusia nyan jak lakèe meu'ah, na tacu barang gobnyan keumbalikan, na taubat gobnyan lakèe meu'ah. Terjadi khilaf pendapat dua pakar tasawuf, yakni Imam Al-Ghazali dan Syekh Hasanul Basri. Pendapat Imam Al-Ghazali, dosa tanyoe taupat goe. Óh jak lakèe meu'ah, wajéb peugah putra asoe upat. Hana mada jak mat-mat jaroe tok. Meu'ah gob lahé batén, lahé batén, lahé batén, lahé batén. Nyan lahé peue batén peue. Payah peugah hai lôn na lôn upat droeneuh. Kiban upat, lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe. Wajéb peugah. Pendapat Imam Al-Ghazali. Tapi pendapat Syekh Hasan Basri geukayée. Meunyoe lôn lôn upat droen bak Pak Geuchik atawa bak Teungku Don. Teungku Don hana neupeutrok asoe upat lôn keu droeneuh. Óh lôn jak lakèe meu'ah bak droeneuh, hana payah peugah asoe upat nyan kareuna gohlom geupeutrok lé Teungku Don. Tapi andai kata ka lheueh geupeutrok, cuga lagèe pendapat Ghazali, wajéb lakèe meu'ah, wajéb peugah asoe upat. Kira-kira malam nyoe, nyang teuduek yub ubong nyan. Watèe jak lakèe meu'ah bak ureueng na neupeugah asoe upat? Mubuet. Hai Teungku, hana lôn teujeuet peugah, wajéb peugah. Jak. Assalamualaikum Kak Nur. Waalaikumsalam. Peue na Kak Non? Meunoe Kak Nur, lôn sering lôn upat-upat droe. Peue neukheun keu lôn? Lôn kalon-kalon droeneuh jak ngon suami teuhieng lôn sabe. Pakon? Lôn kalon droeneuh dua ngon Honda, icong ngon lakoe, icong Honda lagèe cicak bak dua. Pakon meunan? Droeneuh putéh, lakoe itam. Cicak putéh ulèe itam yub. Wajéb peugah apa dosa. Jadi ureueng syik lôn nyang berbahagia. Meunyoe meunan, desya nyang na teubayang tanyoe ceumucu. Desya nyang na teubayang tanyoe poh gob. Desya nyang na teubayang tanyoe zina. Tapi ada desya nyang cukup rayeuk, tarkut ta'allum kabirah. Tinggai beuet desya paleng rayeuk. Inan keuh sumber masalah. Han akan gèt akhlak ureueng, han akan gèt kehidupan insan kalau tanpa hadir lam majlis ilmu agama. Abu, udép tanyoe tamsé lhèe boh boh kayèe. Na udép ureueng tamsé boh limeng. Na udép ureueng tamsé boh mamplam. Na udép ureueng tamsé boh kurma. Aci maséng-maséng deungoe droe hôi tamong. Nyang peurtama, udép tamsé boh limeng, putéh limeng masam. Muda limeng masam. Keuneuk meuranjak tuha masam. Ka tuha ka leuniek masam. Ka tuha ka krot nan-nan asam sunti. Masam. Artinya, dari lahé tanyoe susah gob, muda tanyoe gadôh manok gob, keuneuk tuha tanyoe gadôh peurumoh gob. Dari muda hingga tawoe bak Allah, udép lam keuburukan, lagèe tamsé boh limeng. Nyang keudua, udép ureueng tamsé boh mamplam. Awai masa beurubah warna kulét, beurubah rasa. Dikala ijo ka meurubah keu kuneng, kuneng mulai hilang rasa masamnya. Begitu kuneng, kuneng, leuniek, leuniek, mangat, mamèh, mamèh, mamèh. Sehingga ureueng nyang pajoh boh mamplam, aneuk mamplam sangkeng mamèh, susah bak geuboh, lalè geupiep-piep aneuk mamplam. Peue makna? Yoh muda tanyoe brôk akai, 30 thôn likot akai brôk, 40 thôn likot akai brôk, 40 thôn ke depan, kita menjadi ahli jamaah di masjid. Kita menjadi ketua dalam majlis. Insya Allah, di ketika kita tawoe bak Allah, orang merasa susah untuk melepaskan kepergian kita. Kenapa? Lagèe tamsé boh mamplam mamèh ujong. Nyang keulhèe, udép tamsé boh kurma. Putéh walau klat tapi mangat. Begitu mangat, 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 mangat. Makin tuha makin mangat. Adak jeuet. Ka hana taudép lagèe tamsé boh kurma. Bèk iduek bak boh limeng, beuna bak boh nam boh mamplam. Man balagha arba'ina sanatan wa lam yaghlib khairuhu ala syarrihi, falyatajahhaz ilan nar. Di barangkasoe umu nyang ka 40 thôn, gohlom na keubaikan bak tuboh nyan tabandeng deungon keuburukan. Gohlom na bak tuboh nyan bak buet taat tabandeng deungon maksiat. Gohlom na bak tuboh nyan buet meupahala tabandeng meudesya. Siap-siap tuboh nyan menjadi penghuni neraka. Pakon geupeugah meunan? Karena umur 40 thôn ka menghampiri kepada kematian. Lagèe jeuet ureueng syik lôn, lôn cukup bangga. Dikala ada perkumpulan majlis peuet boh titik neupeusijuek tanyoe, masya Allah. Pernah lôn sampaikan bak Teungku Dun. Peugöt satu grup, ubena titik kumpul, sibuleuen sigoe peugöt perkumpulan. Apakah pengajian bersama Abu Adi atawa abu-abu laén untuk titik kumpul sibuleuen sigoe? Keupeue? Nak terikat ukhuwah dengan rabitah kepada guru-guru kita. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Maka, nyoe keuh nyoe uroe nyoe sumber masalah lam gampông. Pakon problem bermacam-macam lam gampông, pakon pecah belah lam gampông. Jawabannya hana lam didikan ilmu agama. Kira-kira na peunteng jak beuet peue hana? Na peunteng jak beuet peue hana? Lôn tanyong bak ureueng inong iyup ubông nyan, na cinta keu agama? Na cinta keu Islam? Na pengen Islam nyoe beumaju? Na pengen Islam nyoe beujaya? Bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam. Hanya ngon beuet Islam teujeulangkong, deungon keubodohan Islam akan tenggelam. Barangkasoe jeuet-jeuet bupati Nagan Raya, barangkasoe jeuet-jeuet gubernur Aceh, Tanpa konsep majelis ilmu, takkan pernah Aceh kembali kepada marwah Sultan Iskandar Muda. Tidak. Pakon? Karena tanpa didikan ilmu agama. Peugah jih sama-sama neubi lôn, insya Allah tapuwoe marwah Aceh ke depan. Allahu Akbar. Tantang kamprang sabilillah. Dan dua ureueng teuk dari kampanye bak lapangan. Allahu Akbar. Seumayang akan. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Meunyoe meunan umi, dengan tabeuet udép agama, dengan tabeuet geutueng ibadah oleh Allah, ngon tabeuet na beukai tapuwoe u akhé. Lôn tanyong bak jamaah lôn nyang na di Blang Ara, walaupun nyoe ka pertemuan kedua kali setelah 2 tahun silam. Nyoe uroe nyoe Islam di Aceh kira-kira makin maju atau makin mundur? Nyang lôn maju atau mundur? Tapi maju-maju mundur kena ada dua-dua jameun. Hadis Nabi, "Saya'ti ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun wa la minal Qur'an illa rismun." Akan trok saboh masa keu umat lôn, hana lé keukai Islam keucuali nama, hana lé Quran keucuali tinggal beuntuk. Peue makna? Geutanyoe uroe nyoe mandum ber-KTP Islam, tapi hana mandum ureueng Islam tahu betul tentang seluk-beluk Islam. Betul? Tanyoe mandum ber-KTP Islam, tapi hana peduli lé terhadap Islam. Malah orang Islam merasa terasing dengan Islam itu sendiri. Ka terjadi itu kan? Yang kedua, Al-Quran tinggal bentuk, rata rumoh na Quran. Lôn tanyong, na mandum jeuet baca Quran? Hai, nyoe mandum rumoh ka na Quran rumoh. Inoe di ateueh tewo, tatéh Quran bak abah rumoh. Nyang jeuet baca, jeuet woe, nyang han jeuet baca tinggai inoe. Kira-kira soe le tinggai inoe? Ah, jujur cit semua. Nah, neukalon lam puasa ureueng beuet weueh teuh. Nyang na lagak ikot lé soe baca. Bismillahirrahmanirrahim. Lé tarawih. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an. Sideungoe po lé malam ureueng beuet. Uyok, uyok. Afala ta'qilun. Teukalon masjid-masjid nyang azan ureueng tuha. Nyang muda, wa baqirallah. Lôn ureueng jak mi. Mungkin lôn jak sepintas lalu, lôn hampir tiep malam wet, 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 wet di Aceh. Takalon ureueng azan teuingat dalam pu almarhum bodoh ya azan. Meuseujid binéh jalan nyoe ho beudôh mita ureueng azan lumpah meuseujid binéh jalan. Bèk deungoe ureueng azan nunggu. Aneuk muda, tapi aneuk muda masa Soeharto. Geujak meugreb patok lom bak mingkong ya. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Meunyoe tuboh geuazan kan jaga sama teungeut tu. As-salatu khairum minan naum. Kan tamah jaga, tamah teungeut tu. Beu kira-kira meunyoe nyan model ubena meuseujid di Aceh ureueng azan, maju jeulaih. Coba anak muda jadi muadzin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Semangat. Awak merdu. Aneuk muda itu. Ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk mu. Salat tarawih tak terasa 20 rakaat kalau anak muda jadi imam. Suara anak muda itu dua, tinggi dan besar. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Ilikot, amin. Pakon jamaah raya tu amin, imum raya. Mama meunyoe imum tu biok. F, F. Nah, Ustaz. Allahu Akbar. Watèe amin murit nyan laju, "Waladdallin." Ikut. Nyang keujeuet beuna lam neubeuet aneuk muda bentuk pengajian, alhamdulillah, ureueng teuma ka bentuk, mari bangkit pemuda. Peugöt bentuk pengajian untuk para pemuda. Dengan ilmu hidup jadi mulia, dengan seni hidup jadi indah. Ibu, na turi Rhoma Irama? Pajan meureumpok. Nyoe lawét nyoe Rhoma teungoh viral. Dia membahas masalah nasab Bahlawi. Lôn kon nyan nak peugah. Sosok Rhoma Irama yang hidupnya umurnya 80 tahun, tapi auranya, semangatnya, kehidupannya luar biasa. Kenapa? Beliau punya seni. Peue-peue nyang kalon jeuet lagu. Kalau ureueng plueng-plueng beungoh, he, dari pagi. Tua muda semua dari pagi, jeuet lagu. Andai kata Rhoma lewat lam Gunong Seram, ikalon ureueng pot-pot sawét sop jeuet lagu. Jangan dicuri. Jangan dicuri itu sawit orang. Jangan dicuri. Jangan dicuri itu sawit orang. Banyak orang mengata dalam mencari nafkah, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal. Jangan dicuri. Ya, dia bilang dulu. Bahkan punya seni. Yang kejut anak muda, tadi dengan ilmu jadi mulia, dengan seni hidup jadi in. Woe bak that lam peugöt majelis udép, majelis taklim. Abu, pahala jak beuet hana pat bandeng, Abu. Umi, pahala jak beuet hana pat bandeng. Huduru majlis ilmi afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Kira-kira Umi ék seumayang sunat simalam 1000 rakaat? Meudum teurawéh, teurawéh, payah lom-lom soe dai imum. Tapi Abu Adi seumeubeuet ngumpol ikot pengajian para laki-laki, ibu-ibu ikot majelis 1 jam saja. Pahala leubeh rayeuk bak seumayang sunat 1000 rakaat. Walau hana neuba kitab, walau hana neuteumanyong meusikrek, walau hana neutumuléh sapeue, walau teungeut. Abu Adi seumeubeuet jamaah seumeublah. Ya Abu, bismillahirrahmanirrahim, babu taharah. Bermula ini itu bak meusuci, ireuneuh likot. Pajan jaga teh seulaweuet. Sallallahu wasallama ala nabi. Preuk teukeujot, péh bahô ngon, "Ya Allah, kawoe." Ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet saban pahala geubri oleh Allah. Nyang keujeuet bèk beu-o-o, göt teungeut icong balèe, göt teungeut rumoh. Jak beuet. Nyang keudua, pahala jak beuet lagèe kunjong 1000 jeunazah. Mak, ék mak jak takziah 1000 droe ureueng meuninggai siuroe. Meulhèe droe jak ka buet, ka meunoe hana woe-woe dah. Apalagi 1000 droe. Nyang keulhèe pahala ék beuet hantu ngon jak kunjong 1000 droe ureueng sakét. Kira-kira ék mak kunjong 1000 droe ureueng sakét? Teukeudi na ureueng sakét 1000 droe, ék mak jak? Teukeudi ék mak jak, ék mak ba seudeukah? Sidroe droe 1000 droe 20 ju, ék beuet majlis taklim na payah ba péng 20 juta. Nyan na gua céléng, abéh le mai bèe. Mai bèe, wai bèe, ladôm si bèe. Ladôm na kahé gak beuet meusi bèe tan. Ladôm peugah-peugah hana peue-peue nyang gurèe kamoe, ya polah. Alhamdulillah, nyang kamoe teungku-teungku nyoe si ikhlas mandum. Sebab kamoe hana pajoh ureueng batèe ureueng. Umi bèk beu-o jak beuet ngon tabeuet udép agam. Nyang keudua ngon tabeuet beuntuk ibadah oleh Allah. Umi, na seumayang ni? Rukun seumayang padum boh? Lhèe? Lhèe blaih. Nyang pertama, wujud. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubi peuet Fatihah. Rukuk lima, enam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua. Dusi kureueng tahiyat akhé, 10 asé tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teurtib beuna. Rukun 13 bukan sekedar mengetahui, tapi beutateuho hôi tamong 13 boh rukun nyan. Geubagi lhèe, seubahagian lam qalbi, seubahagian lam qauli, seubahagian lam fi'li. Beuteubayang ini rukon qalbi, beuteubayang ini rukon qauli, beuteubayang ini rukon fi'li. Beuteubayang nyoe wajéb, nyoe kon wajéb, beudeuh lam seumayang. Teungku, 25 thôn lam seumayang, sapeue tan deuh, tidak akan jadi geuh. Nyoe deungoe lôn peugah itu, walaupun ka lheueh lôn peugah-peugah, lôn ulang-ulang. Man takarrara man istaqarra, nyang diulang-ulang teuingat ia. Sigohlom taseumayang tajak umeun tatum ie seumayang. Salah saboh rukon uduk membasuh, meunyoe muka hana bulut, umi na sah rhah muka. Walau ubé padé éh hana bulut. Ureueng inong nyang na di Blang Ara nyang intat linto Banda Aceh. Watèe geurhah muka teuingat, "Ya Allah, tuwoe lôn ba lip. Meunyoe lôn rhah muka gadôh warna lip. Lôn lakèe lip ngon beda lôn bôi. Lôn Maybelline 206." Bah. Watèe rhah muka gampék bibi, bibi na bulut. Hana bulut bibi, han sah rhah muka, han sah rhah muka, han sah tueng seumayang. Watèe han sah tueng seumayang, han sah seumayang. Karena syarat seumayang meusti tueng ie seumayang. Meunyoe hana syarat, han hasil masyrut. Keujeuet ureueng syik lôn nyang berbahagia beuna ileumèe. Kamoe agam beudôh jak umeun, jak membuangkan air kecil juga mesti punya ilmu. Kon sembarangan, tidak. Tamong lam seumayang, rukon qauli baca beudôh deungoe keudroe. Meunyoe han deungoe keudroe, han sah. Mazhab Syafi'i, ladôm ureueng seumayang na. Babah meu'mot su tai teubiet. Babah lagèe ureueng pajoh bu seuuem. Han sah. Nyang keudua, na su ideungoe lé gob, mukroh. Beudôh deungoe keudroe ka jeuet. Alèh nyan syarat baca rukon qauli, bèk gadôh huruf, bèk meutuka huruf, bèk gadôh tasydid, maka perlu hadir lam majlis ilmu, nak sah iba. Watèe ileumèe ka na, seumbahyang ka timang, idueklah, "Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Bit keubit, bit bit. Salat mencegah perbuatan keji dan, uroe nyoe realita i lapangan, ureueng na geuseumayang geucu-geucu pih na. Ureueng na geuseumayang geukheun keu gob pih na. Ureueng na geuseumayang tapi jeuet keu toke seulot. Ureueng na geuseumayang tapi jeuet keu toke chip. Ureueng na geuseumayang tapi jeuet keu toke sabé. Pakon? Salat nyan dak memberi faedah lam kehidupannya. Pakon? Gara-gara hana ileumèe. Jamaah yang dimuliakan Allah. Tak penting jak beuet ni. Uroe nyoe jak beuet meuhi hana penting. Uroe nyoe jak jok aneuk bak dayah meuhi hana penting. Uroe nyoe meuseudeukah meuhi hana penting. Kenapa? Karena belum kita butuhkan. Pajan peureulèe keu jak beuet, pajan peureulèe keu meuseudeukah, pajan peureulèe doa anak yang soleh, anak titip di pesantren, setelah menghadapi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mari sama-sama barang 5 menit tatamong lam kubu untuk tawoe lom. Tawoe lom beda dari dia buat corong. Mak, tanyoe lam kubu mi. Malam keulhèe lam kubu, jasad tanyoe lam idong, lam mata, lam geubinyueng, kubul dubur. Iteubiet nanoh meudarah malam keulhèe. Malam keutujôh lheueh kumbong, malam keupeuet kumbong, limong kumbong, malam keutujôh beureutoh. Watèe beureutoh tuboh asoe meupak-pak sipèk saho. Malam keu-44 lam kubu, asoe meuapong-apong, kubu ka jeuet keu laôt darah. Watèe nyan roh meuhadap Allah, "Ya Allah, jasad lôn lam kubu ka beureutoh, ya Allah. Ya Allah, kubu lôn ka jeuet keu laôt darah, ya Allah. Lam kubu lôn na ulat, na uleue, na kala, ya Allah. Lôn i donya hana jak beuet, ya Allah. Lôn i donya hana meuseudeukah, ya Allah. Neupeuidhin kheueh lôn woe u rumoh. Saboh teuk harapan lôn, ya Allah, meuharab doa bak aneuk nyang lôn keubah i donya." Nyang keujeuet ulama peugah malam Jumat roh iwoe u rumoh. Khilaf pendapat woe roh rumoh. Na pendapat nyang peugah roh geuwoe u rumoh malam Jumat lheueh azan Maghrib geudong bak pintoe rumoh. Na nyang peugah kon geuwoe u rumoh, geudong bak kubu droe maséng-maséng, tapi tembus pandang keudéh u rumoh. Tapeugah malam nyoe ata nyang ka lumrah neupeugah lé ulama-ulama Aceh. Roh iwoe u rumoh malam Jumat nyan mak, Droeneuh di dalam neuwoe bak Allah singoh, malam Jumat neuwoe u rumoh, kubuet u rumoh, neujak gadée, neujak meulakée doa bak aneuk nyang neukeubah. Neudong pintoe rumoh. Aneuk, mak di luwa aneuk. Neuk ikalon neuk lam kubu mak neuk. Kubu mak ka jeuet keu laôt darah neuk. Kubu mak neuk ka teubiet apui uleue kala neuk. Mak di donya hana lom neubeuet neuk. Mak di donya kriet meuseudeukah neuk. Uroe nyoe neuk harapan mak bak gata neuk. Takirém doa keu mak neuk, nak jeuet keu peulampong mak bék buhuk lam laôt desya. Alhamdulillah. Uroe nyoe aneuk tanyoe na tinggai di Labuhan Haji. Uroe nyoe aneuk tinggai di Dayah Serambi. Uroe nyoe aneuk tanyoe na tinggai bak Abu Mahmudin, na tinggai bak dayah-dayah. Tawoe malam Jumat u rumoh, aneuk tanyoe ngon peurumoh jih, ngon lakoe jih, ngon aneuk jih cucoe tanyoe sama-sama lheueh meugrib. Yasin wal Qur'anil Hakim. Lheueh baca Yasin Samadiyah tahlil ilôn jaroe. Ya Allah, beureukat Yasin Samadiyah tahlil nyang lôn baca, ya Allah, neupeujeuet pahala nyoe keu seunuboh roh tuboh mak lôn bak apui neuraka Droen, ya Allah. Neupeujeuet kubu ayah lôn, kubu mak lôn keubon syeuruga. Bék neupeujeuet lubang neuraka, ya Allah. Ya Allah, neupeupeuleueh, neupeupeunoh kubu ureuëng syik lôn bagaikan bulan purnama. Umi, roh droen di luwa rumoh, neudeungoe aneuk meudoa keu droen lagée nyan, seunang atau tidak? Seunang atau tidak? Meunyoe peureulée kepada kesenangan yang ciptakan anakmu hari ini yang mau mendoakan dirimu di kala engkau menghadap Allah. Tapi seubalik demikian, aneuk nyang takeubah uroe nyoe kon aneuk nyang tem beuet, kon aneuk nyang turi Allah, kon aneuk nyang paham baca Quran. Tawoe u rumoh malam Jumat, bék la'an dibaca Yasin, bék la'an di Samadiyah, di seumayang Maghrib han item. Kira-kira sedih atau tidak? Seakan-akan takheun aneuk, sikureueng buleuen neuk gata mak kandong neuk. Mak peulahé gata tarohan nyawöng neuk. Han lahé normal mak plah pruet mak demi seulamat gata neuk. Begitu trok uroe hana pernah mak duek di rumoh neuk. Rata blanggok mak jak tumpah seumula neuk. Mak mita péng keu ka neuk. Rayeuk gata mak jak intat sikula, mak jak intat fakultas. Nak hayeue gata neuk tinggai seumayang mak, tinggai puasa mak, tinggai jak beuet mak. Bak hék mita péng teuh uroe keu kah aneuk neuk, hana mak harab pangkat jabatan kah neuk, hana mak butuhkan mobil mewah muna, hana mak peureulée rumoh tingkat neuk, nyang mak butuh neuk. Takirém sikrek doa keu mak neuk, mak ka buhuk lam laôt desya. Bak watée nyan barô meunyeusal, "Ya Allah, pakon aneuk lôn jeuet keu teuntu keu lôn tamong neuraka Droen, ya Allah? Pakon han jeumbatan menuju syeuruga-Mu, ya Allah?" Bak watée nyan barô peureulée aneuk na lam didikan agama. Nyang ka jeuet ayah, ureuëng syik lôn jamaah nyang dimuliakan Allah. Nyoe mak, bala nyang paleng rayeuk di Aceh uroe nyoe kon gempa. Bala nyang paleng rayeuk kon angén puténg beuliu. Bala nyang paleng rayeuk bukan banjir, bukan tsunami, tapi bala nyang paleng rayeuk uroe dangkal akidah, rusak moral aneuk-aneuk bangsa. Indonesia sedang memprogram, kalau memang DPR mengesahkan, stempel akan disahkan. Putra, kawin sejenis. Agam kawin ngon agam, inong kawin ngon inong, tinggai rekom di DPR. Kalaupun ada Dewan DPR RI yang mengesahkan kawin jenis-jenis, nyan laknat mereka semua. Ini tengah program, hati-hati, hati-hati, Indonesia di ambang kehancuran. Para hadirin jamaah. Nyang keujeuet haba Nabi ka trok. Tanya lé sahabat, "Ya Rasul, bagaimana gambaran Islam di akhir zaman?" Nabi menjawab, "Islam di akhir zaman bagaikan hidangan, lagée makanan lam hidangan dikerumuni oleh banyak orang. Islam dikerumuni oleh kafir, kiri, kanan, samping, atas, bawah, dikerumuni Islam. Ikeroyok Islam lé kafir-kafir." Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, di kala itu kami sedikit?" "La, bal yauma idzin katsir." Bak watée nyan gata-gata ramé. "Tapi ya Rasul, kamoe ramé, pakon hana keukuatan?" Nabi geuseuôt, Islam hana lé harga di hadapan musoh-musoh mereka. Islam gadôh wibawa di hadapan musoh-musoh mereka. Islam ka jitu'oh yuem lé gob. Islam ka jitu'oh boh harga lé gob. Ka teujadi peue gohlom? Ka teujadi peue gohlom? Maka Nabi geupeugah, di ketika itu, penyakit yang menimpa keu umat lôn, kata Nabi, penyakit wahan. Tanya lé sahabat, "Peue wahan, ya Rasul?" "Hubbud dunya wa karahiyatul maut." Cinta donya dan yo kepada maté. Peue makna cinta donya? Cinta jabatan. Peue makna cinta donya? Galak rumoh mewah, mobil mewah, menikmati keindahan dunia. Peue makna yo keu maté? Kon maté tusut nyawa, peusit, yo icopot jabatan, yo ikoh gaji, yo, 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 yo. Kira-kira ka trok peue gohlom? Ka trok peue gohlom? Yo takot ipecat bak dewan. Yo takot ipecat bak kantor pulang. Yo meunyoe kreueh-kreueh ipecat bak jabatan. Ka teujadi atau gohlom? Hati-hati, dunia di ambang pintu kiamat. Anda mesti waspada. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Meunyoe memang mantong meutuléh bak KTP tanyoe Islam, ka tiga, pèk mata, rapatkan barisan, Allahu Akbar. Hadir majelis, tolong selamatkan agama yang pernah Nabi perjuangkan, yang Nabi titipkan kepada kita umat. Siap? Allahu Akbar. Suara. Rasanya di Aceh. Kita nyoe nyang pidato kamoe apui-apui ni kok slow, oh, slow. Lôn pidato Jakarta, warga Kurunglah, saya empat katanya. Cengkareng, Depok, Pasar Minggu. Watèe lôn kheun Allah Akbar, Allahu Akbar, teumangat. Di Aceh, masa boh Aceh, Allah Akbar. Wah, wah. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, meunyoe cinta keu agama, konsepnya cuma satu, putra. Jak beuet ngon beuet udép agama, maka lôn mohon, nyoe teubeuntuknya majelis pengajian, bèk meumada ngon 30 droe tok. Nyoe droeneuh nyang ka jak beuet peue 30 droe inoe, 30 droe idéh, malam nyoe awak droen ban 30 lôn lantik keu tim sèh. Tim sèh syurga. Pakat ngon laén jak beuet, hana jak beuet ongkoh pakat geubri lé Allah. Pakon tajeuet keu tim sèh jak beuet beu. Jak pakat dah buah tim jak. Tapi meunyoe tim sèh caleg, tim sèh parti hana soe tulak meusidroe. Na péng. Rayeuk that pala pakat-pakat ngon malam nyoe 30 droe. Ureueng 30 droe nyan maséng-maséng na ngon nyang paleng krab. Minggu keuh pakat ngon nyang sidroe. 30, sidroe-sidroe ka 60. Ukeue le, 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 insya Allah kembali marwah Aceh sebagaimana jaya Islam di masa Sultan Iskandar Muda. Amin. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Meunyoe meunan mi, jak beuet lé, oh, oh, na deungoe, Mak? Ha, jak beuet ureueng agam, jak beuet. Kah, woe bak that lam haba lôn tuan. Jeuem ka jeuem 12, inoe jeuem paih 12. Walau geupeugah haba, geupeugah pong sama, hana peue-peue lôn, lôn geutamboi dengan Nabi pong sama. Yang kedua, bunoe berbicara até kan ya. Yang pertama rila até bunoe peubuet dong. Yang kedua, yata'allamuna ilma wa la ya'malun. Tatem mita ileumèe tapi han tatem beuramal. Jak beuet na, bak majelis na, tapi tingkah laku kehidupan siuroe-uroe han tatem beuramal ateueh ileumèe nyang ka na, peunyeubab pacet até. Neupeugah lé Imam Syafi'i. Peue neupeugah, "Al-ilmu bila amalin junun, wal amalu bila ilmin la yakun." Ilmu nyang na han tatem beuramal, junun, gila. Pungo. Pungo. Ileumèe na, tapi hana amai, pungo. Ka lheueh jak beuet tiep malam. Peue malam Sabtu ngon Abu Adi, peue malam Ahad na jak beuet sabe. Geusurah lé Abu Itong Balè, nyoe bèk roh tanyoe, lam suap menyuap, bèk roh tanyoe, nyang cok péng nyoe, cok péng jéh, cok péng nyoe, cok péng jéh, cok péng nyoe, cok péng jéh. Tapi tiep pemilu, tanyoe ikeue, tanyoe ikeue, tanyoe ikeue, tanyoe ikeue. Sidroe droe, 300, haha, saboh rumoh, limong droe, 1 juta, iteungoh. Kan taék buet peusi. Ya'lamuna ilma wa la ya'malun, ileumèe na han tatem beuramal. Hati-hati. Akan dipersoalkan uroe kiamat. Yang melaknat tuboh tanyoe kon gob, tapi ilmu itu sendiri akan melaknat pribadi kita jikalau kita tak beramal dengan itu. Tapi alhamdulillah, sagoe nyoe kan hana, kan? Nyoe Kecamatan Seunagam nyoe hana kan? Hana. Hana. Allah ya Rabbi. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Mak ayah yang dimuliakan Allah. Yang kelhèe, wa idza amilu la yukhlisun. Tatem beramal tapi hana ikhlas. Tajak beuet na tamama tatem tapi hana ikhlas, meukeulenggang ka beuet keulengkuk keu paya. Artinya amalan na ikhlas lé gob lôn saleh. Teuku ureueng peusok-sok saleh droe. Artinya peugöt-göt droe keu ureueng, na ikalon lé ureueng kon ikhlas lillah karena Allah. Yang keupeuet, penyebab paset até adalah walam yardha bi qismatillah. Hai tem ridha dengan ketentuan Allah. Sabe-sabe bak Allah, Allah itu tidak adil. Nyan ureueng inong sering. Allah itu ndak adil. Mak, lôn boh contoh. Nyoe na adil, adil Allah. Meunyoe kamoe ideh Pidie Jaya, meunyoe ureueng kumiet kubeue, rabe kubeue, inoe peue ikheun? Raba kadang pinoe raba aja rabe bukan. Sira ureueng geupeuleueh kubeue lam blang luwah geurak geurabe kubeue. Dan bilang geukumiet-kumiet kubeue geupiôh hék iyup bak ara. Atau bak ara. Nyang boh jeuet mulang that. Teungoh geuduek-duek iyup bak ara, geu-eu ucong bak ara. Bak ara, bak ubé raya, boh ubé ôk. Iyup bak ara na bak labu. Bak ubé ôk, boh ubé raya. Geukheun lé ureueng nyan, Allah hana adé sagai. Nyang cocok ubé noe bak ara, nyan ubé boh labu boh. Nyoe ubé noe bak labu nyang cocok boh ubé boh ara. Bak geuduek-duek iyup bak ara, noe teungeut. Lam teungeut nyan ipot angén rhot lah boh ara ucong idong preuek teukeujot. Peue geukheun, "Ya Allah, untông ubé noe boh ara. Meunyoe boh ara ubé boh labu paki boh idong nyan." Barô geukheun dikrek Allah Maha Adil. Sidroe ureueng gasien lam gampông geuteunak keuchik meutabé galah hana ibi rumoh. Pak keuchik hana adé sagai ni tu di Allah Taala pih han geucok até pak keuchik na ibi rumoh boton geulong. Rumoh kayèe kamoe tonton kamoe punggeng taduek hana songin Allah hana adé. Pajan di adé Allah itrok geumpa beuraya geumpa. Rumoh kayèe paling lama an ingin an ingin. Geubeudôh éh beungoh geuteubiet u luwa ubé na rumoh boton pak padub. Peue kheun dikrek, "Ya Allah, untông rumoh kayèe nyoe meujadi jai lôn." Pajan deuh hai Allah, watèe ka lheueh teujadi. Nyang keujeuet mak, apapun yang Allah tentukan itu yang terbaik. Nyang keujeuet tanyoe na putéh na itam. Keupeue na putéh na itam, na deuh na ureueng putéh. Tapi nyang putéh-putéh bèk soe. Hana soe kheun putéh mi hana ureueng i, hana soe kheun kaya mi hana ureueng ga, hana soe kheun uroe mi hana ma. Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang kaya, ada juga sederhana. Agar satu sama lain saling memerlukan agar roda kehidupan bisa berputar, berputar. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhannya. Lom. Download Rhoma Irama. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Allah Akbar. Putra Allah Akbar, guna beridha atas ketentuan Allah. Yang keempat, yudfanuna mautahum wa la ya'tabirun. Di mana pun ada orang meninggal, kita hadir. Tapi hana teuntok iktibar. Nyoe malam nyoe lôn bri saboh ileumèe. Tanyoe jak bak ureueng meuninggai, jak takziah, jak duek dang-dang di Seumiyup. Beuna lhèe boh peurtanyaan lam batén droe maséng-maséng. Nyang peurtama, "Ya Allah, almarhum nyoe sigoe maén-maén ngon lôn. Almarhum reukon sigoe jieb kupi teubeungoh. Tapi bak uroe nyoe almarhum telah melihat bagaimana wujud rupa malaikat Malik Maut. Lôn gohlom, ya Allah. Jangankan lôn nyang hamba peunoh deungon desya. Jangankan lôn udeb lam maksiet, ya Allah. Tuan Fatimah, putrinya Rasulullah, dikala geukalon rupa malaikat Izrail yang datang menjemput roh Nabi, geumetar Fatimah, meukhot-khot Fatimah, seakan-akan leukang asoe bak tuboh, seakan-akan putôh tuleueng-tuleueng. Nyan dum nan teumakot Fatimah dikala geukalon rupa Malik Maut. Keujeuet Umi, na meurumpok-meurumpok bak tabaca-baca. Sakét tuboh yoh gohlom trép nyawöng na sakét saboh. Peue sakét? Takalon rupa malek maut. Deuh takalon rupa malek maut, sakét badan bagaikan dicincang 1000 pedang. Nyang saboh iktibar jak ureueng meuninggai. Nyang keudua, almarhum telah merasakan sakitnya sakratul maut. Lôn gohlom, ya Allah. Jangankan lôn, ya Allah, Nabi Muhammad jamin syurga. Nabi Muhammad maksum terpelihara dari dosa. Tapi beliau sakitnya sakratul maut. Lôn peugah beutôi mak cerita wafeuet Nabi. Izrail neuduek bak ulèe Nabi, Jibril blah uneuen, Mikail blah wie. Peue neukheun Izrail, "Muhammad, lôn hadir Muhammad bak gata Muhammad ateueh peurintah Allah jak jemput gata, wahai Muhammad." Peue geukheun Nabi? "Izrail, terbuka lebar pintu izin kalau memang ini perintah Allah. Tapi bagaimana umat lôn, bagaimana umat lôn, bagaimana umat lôn?" Geuseuôt lé Izrail, "Muhammad, tak usah kau hiraukan umatmu. Umat-umat Nabi yang dulu tak boleh masuk syurga sebelum umatmu masuk syurga." Bak watèe nyan geupeuizin lé Rasulullah untuk cabut roh Nabi rot ubon-ubon Nabi. Nabi teubaring, lakèe meu'ah, roh Nabi atau bahasa Aceh nyawöng Nabi neupeuék bacut-bacut di ujong aneuk gaki, bak teumèt gaki, bak teuôt gaki, sehingga bak ieng. Watèe tôk nyawöng Nabi bak pusat, Nabi neukheun, "Izrail, tapiôh siat sakét tuboh lôn. Tapiôh siat sakét that tuboh lôn." Peue neukheun lé malaikat malaikat maut, "Wahai Muhammad, uroe nyoe lôn cabut nyawöng gata Muhammad selembut-lembut jalan, selembut-lembut jalan." Tapi Nabi mengatakan sakét, Umi, Nabi jaminan, tapi geupeugah sakét sakratul maut. Maka Nabi neumeudoa, "Ya Allah, ubena keusakitan sakratul maut nyang na bak tuboh umat lôn, neupeuduek bak lôn, ya Allah, bèk rasakan sakét nyan lé umat lôn, bah lôn nyang rasakan sakét." Maka nyang keudua, iktibar tajak bak ureueng meuninggai, putra, ya Allah, almarhum ka lheueh geurasa sakét sukrat maut, lôn gohlom, ya Allah. Nyang keulhèe, trok bak ureueng meuninggai, peue takheun nyang keulhèe? Almarhum sidroe tokoh, almarhum orang hebat, almarhum punya rumah mewah, almarhum punya rumah pakai AC. Tapi hari ini, almarhum itamong lam teumpat nyang paling sempit, hanya 2 meter kali 60. Seupôt, tempat seorang diri, tempat nyang paling seupôt, tempat nyang paling sempit. Ya Allah, lôn éh rumoh kama lôn 4 kali 4, ya Allah. Maté lampu, AC hana udép, teungoh malam jula, apoh apah lôn, ya Allah, paki keuh lôn lam kubu, ya Allah. Hanya lôn sidroe, ya Allah. Maka nyang keu nyan neujak bak ureueng meuninggai. Bèk trok keudeh cok rukok ambil teuk tanyong, pat meuninggai. Rumoh sakét, bukon. Mupok, pat mupok. Hana peureulèe tanyong nyan. Renungkan pribadi kita, kafa bil mauti wa'idha. Memandang kematian itu peringat, para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Oh, bak that mak meutuah ayah lôn nyang berbahagia. Meunyoe meunan, hék that-that bak tajaga hati. Maka, itamonglah lam ilmu tasawuf untuk memperbaiki hati. Hati kita dua. Ada qalbul lahmi, ada qalbur rabbani. Até na dua, nyan teuk ék beuet ngon abu kupah. Nyang dimaksud até nyoe muda, até rabbaniyah rohaniyah, até nyang tak berbentuk. Na até nyang berbentuk daging, meuitam-itam dalam teumpat aliran nyan até sama ngon binatang laén. Maka berbicara até paléng hék ubat peunyakét ha. Nyang keucil udép hana teunang, pakon até brok. Gob bloe keulokah tanyoe sijuek. Barô ipuwoe keulokah gob. Urusan ya Allah. Gob bloe moto tanyoe opname darah tinggi. Ya, gara-gara peunyakét até. Ureueng syiek lôn jamaah, meunyoe meunan payah beuet lhèe boh ileumèe. Nyang peurtama ileumèe tauhid, nak taturi Allah. Umi, sifeuet nyang wajéb bak Allah padub boh, Mi? Apa tu, apa? Dua. Pertama, percaya kepada Allah. Mubuet. Nyan retak-retak droeneuh hi keu lhèe apa sifeuet 20. Wujud, qidam, baqa. Nyan retak namiet nyoe. Nyan reutak-reutak nyan hi keuh kon lé apai. Ba sifeuet-sifeuet Allah lam keuhidupan nyang gét akhlak. Allah punya ilmu, Allah punya sama, Allah punya basar. Ilmu Allah, pengetahuan Allah hana didindingi oleh sesuatu. Teupeu Allah han saban ngon teupeu. Andai kata lam bumoe keudroe na tineuk batée itam, iyup batée itam na sidroe itam, ilmu Allah tembus teupeu. Tanyoe hana teupeu. Allah punya basar melihat, hana tutup pandangan Allah. Allah punya sama mendengar, ba sama Allah lam udeb, ba basar Allah lam udeb. Geutanyoe hana tamaksiet lé keu Allah. Keuneuk kheun keu gob meulikot, Allah mendengar. Keuneuk cu ata gob, Allah melihat. Lam até brok keu gob, Allah mengetahui. Maka peureulée beuet ileumé tau. Nyang keudua, beuet ileumé fiqah nak sah ibadah lagée surah bunoe. Nyang keulhée, beuet ileumé tasawuf nak gét akhlak. Pakon lam gampông paké si A ngon si B, gara-gara hana soe tém mengaku bersalah, pakon hana ilmu tawadhu, hana meureundah di. Aci na sifeuet tawadhu, karu tuha peuet ngon Pak Geuchik. Pak Geuchik tawadhu, tuha peuet tawadhu. Kheun Pak Geuchik, "Hai, bèk tameudawa lé dua. Di salah lôn." Kheun tuha peuet, "Salah lôn." Kheun Pak Geuchik, "Salah lôn." Artinya, mengaku bersalah, selesai masalah. Pakon lam gampông hana clear-clear masalah, sehingga ék sidang, ék mahkamah, karena hana soe mengaku bersalah. Lôn tanyong bak droeneuh mak, watée tapaké tanyoe dua, karu dua, ék mungken karu meunyoe hana soe nyang salah? Ék mungken? Teutap meunyoe kon awai salah droe, pasti awai salah lôn. Meunyoe kon awai salah lôn, pasti awai salah droe. Rumoh tangga lakoe ngon peurumoh. Meunyoe na sifeuet tawadhu indah, meunyoe hana sifeuet tawadhu, poh 2 malam teuheuet pintoe. Woe lakoe poh 2 malam. Assalamualaikum. Peurumoh teungeut. Badan peurumoh dua goe badan lôn. Meunyoe geuéh hana pakai spring bed, teuhung jih spring bed. Assalamualaikum. Teungeut hai keucil keu lhèe goe. Oh, Madinah. Oh. Awak anugerah hidayah. Teungeut. Peuet goe geuhôi gohlom teubeudôh lakoe amper panah di, aduh, dia tu anak paling. Palak lakoe, pak, palak pintoe, teungeut pintoe. Peurumoh hana payah hôi lé pintoe, teuglang keudroe pintoe. Kheun lé peurumoh, "Ayah, pakon neutrom pintoe?" Kheun lakoe, "Kah keu." Lapan goe, goe dari beudôh peurumoh goe gara-gara kah. Buka beudôh pintoe ata. Meunyoe peurumoh hana tawadhu, geulong ukée jih. Kon salah lôn, droe salah. Aci neupreh, pasti teubuka. Parak lakoe, aci teubuka, pasti hana buka. Cit salah kah hana buka, salah droe hana preh. Salah kah, salah droe, salah kah, salah droe. Empat deungon lhèe malam. Palak peurumoh, palak lakoe, cok peurumoh, jak Pak Geuchik, poh 3 malam. Poh 3 malam. Di Pak Geuchik, poh 3 baru geukeurubah rhueng. Assalamualaikum, Pak Geuchik. Preuk teukeujot Pak Geuchik. Geujeum poh 3, teuingat Pak Geuchik, peue calek nyang ikat péng. Geubeudôh Pak Geuchik geubuka pintoe, "Ya Allah, gata keu bantuan, peue na pakat?" Meunoe Pak Geuchik, nyoe lôn jak bak droeneuh Pak Geuchik deumi lôn peumulia droeneuh. Peumulia Pak Geuchik poh 3 malam. Di Pak Geuchik poh 3 malam na buet droe tu. Hai maksud lôn geupeugah surat baroe kalau lheueh nyang meunan poh jih. Buka kheun Pak Geuchik peutama lakoe duek blah noe, peurumoh duek blah noe. Peue na pakat? Kheun lakoe meunoe Pak Geuchik, teuduek kawén laju. Lôn woe saat nyoe poh 2 hana buka pintoe, lôn keuluwa laju. Pakon gata hana buka, teuma gata pakon hana buka, hana geupreh. Aci geupreh, pasti geubuka. Kon Pak Geuchik, aci buka, pasti hana buka. Cit salah jih, kon Pak Geuchik, salah gobnyan. Salah jih, salah gobnyan. Salah jih, salah gobnyan. Di Pak Geuchik mi darah geutimang, mi hana paih darah. Geudong tiga, geukheun, bahasa Indonesia kheun. Ka teubiet bandua, ka kejar mamak leh. Ha, bahasa Indonesia, bahasa Aceh tu keudroe lagi. Pakon? Karena hana sifat tawadhu. Nyang keujeuet umi, nyang khusus keu ureueng inong, na pengen nyaman ngon lakoe? Jujur, nyang saboh ong di rumah. Na pengen nyaman ngon lakoe? Mundur selangkah dua langkah demi bahagia rumah tangga. Walau lagèe tanyoe lakoe ka ikong pintoe rumoh, beuna tawadhu bak droeneuh, bèk kreueh droeneuh walau salah suami. Ayah, pakon ikong pintoe? Kah klo hék, hôi hana mudah, peuleumah ya, peuleumah kaya. Mamak minta maaf ya. Mamak, aku capek lôn. Tunggu lôn lelah rata, lôn seumurah, lôn jaga nyak, peuleumah lôn, Bapak. Mamak minta maaf ya. Sebagai bentuk permohonan maaf mamak, Bapak tunggu bentar, mamak bikin kopi ya. Boh nyan lah buka kopi pun nyaman. Ijak peurumoh likot buka kopi, buka kopi, tinggai buka kopi, na iba bak hadapan lakoe. Eh, lakoe, eh, fikir lé. Ho, takkan kubiarkan orang lain menjamahmu. Oh, mak, oi, peurumoh biak eh, fikir lé. Haus nau. Ya, bahkan gara-gara saling merendah di, insya Allah beugöt rumoh tangga. Umi, na pengen rumoh tangga beugöt ni? Lôn pesan bak droen malam nyoe, tolong lembutkan bahasamu, hilang bingkeng lakoe. Meunyoe droeneuh ka lembut, beuteungoh bingkeng singoh. Ho teuma, na lôn ayah. Tagosok luweue lôn siat, seuôt beugöt mi hantem. Ayah, kon hantem mamak gosok, kuweuet that jaroe, ada kolesterol. Nyoe mian seuôt, sabé bak gob mi gosok. Nyan insya Allah meusigoe ngon ie paseuen lam krueng ijak droe. Nyang keujeuet mak meutuah ureueng syik lôn bandum-bandum mesti punya ilmu agama. Tutup poin pertama. Masalah Syifaul Qulub, full pengajian, selesai masalah hati. Oh, bab kedua. Menyambut bulan yang paling mulia, yakni bulan Rabiul Awal. Nikmat lahir Nabi Muhammad cukup luar biasa sebagaimana Allah sampaikan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat bansigom alam. Lat batat, kayèe batèe merasakan senang hadirnya Nabi Muhammad. Eungkôt lam laôt seunang, binatang lam gunong seunang hadirnya sosok Nabi Muhammad. Dubna seunang binatang lahé Nabi Muhammad, lheueh lahé Nabi Muhammad hanjeuet lé zalimi bina. Pernah kejadian sidroe sahabat, bahasa tanyoe geupuwoe eungkôt, geujok eungkôt bak istri sahabat. Entah putra nyang lalée peurumoh sahabat, eungkôt jipajoh lé miong. Beungéh peurumoh sahabat keu miong, geukurong miong lhée uroe lhée malam hana makan minum. Uroe keupeuet, matélah itu miong. Beudôh sahabat jak bak Rasulullah, "Ya Rasul, peurumoh lôn beungéh keu miong, kurong miong lhée uroe lhée malam maté. Kiban peurumoh lôn, ya Rasul?" Nabi geuseuôt, "Peurumoh gata asoe nuraka." Pakon? Gara-gara menzalimi binatang. Nyang keujeuet lahé Nabi Muhammad, rahmat nyang paleng besar, lat batat kayèe batèe. Leubeh-leubeh tanyoe ureueng inong cukup le rahmat lahé Nabi Muhammad. Ureueng inong yoh masa jahiliyah hana yum hana hareuga. Ureueng inong nyoe hana yum hana hareuga, ipoh udeb-udeb. Pakon? Karena ureueng inong nyoe hanjeuet iba lam medan peperangan. Nyang keudua, ureueng inong nyoe nakeuh jeuet keu aéb keuluwarga. Begitu lahé bayi inong icok ikueh uruek lé jahiliyah. Iteupeue bayi inong icok ipéh bak peuleupeuek kurma. Maté perempuan, begitu hinanya perempuan. Tapi lheueh lahé Nabi Muhammad, Nabi memperjuangkan harkat martabat perempuan hingga wanita begitu mulia berkat perjuangan Rasulullah. Kau cut kak lôn, adék lôn, hebat gata mandum berkat Nabi Muhammad. Oh watèe ka hebat teuh, oh watèe ka meuyum teuh, tajaga gata barang berharga, bukan sembarangan barang. Ureueng inong nyoe tamsil emas, ureueng inong tamsil permata, tamsil perak, tamsil berlian. Ijak u kota keudè Jram, Simpang Peuet, ureueng meukat meuh. Pat ipeuduek meuh mak? Meuh lam mari, meuh lam kidè, mari geukunci pakèk lam peti kaca, beutôi? Na pernah mak kalon meuh imukat lagèe mukat bawang? Itumpok-tumpok meuh lagèe japi, wah, wah, na, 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 na. Pakon tampri diadèe pasai, pakon bawang diadèe pasai, pakon boh tomat diadèe pasai. Karena boh tomat bukan barang berharga, tapi barang murah-murah, beutôi? Maka ureueng inong nyoe tamsé meuh top droe beugöt. Jaga droe beugöt, bèk hayak-hayak droe pakon kana barang berharga. Meunyoe droe neupeudeuh-peudeuh aurat, neulikak-likak, neujak-jak keunoe keudeh, terbentuk aurat, hana leubeh droeneuh lagèe capli, hana leubeh droeneuh lagèe bawang, hana leubeh droeneuh lagèe boh tomat. Nam ho, hebat ureueng inong beureukat Nabi Muhammad, jeulamé meuhai beureukat Nabi Muhammad. Blang Ara lawét nyoe padum pasaran jeulamé. Meublah, maté watèe meublah. Si manyam 4 juta, si ploh manyam 40 juta, meublah manyam 60 juta. Gohlom asoe kama, gohlom peurubah tuboh, Allah ya Karim. Tapi ho aneuk muda, apa aneuk muda kampung? Nyoe. Nyoe aneuk muda pensiun nyoe. Oh lah, jadi aneuk muda kalon keunoe nyang galak-galak meukawen, beuseumangat. Jangankan 15 manyam, kita 30 manyam siap taba, yang penting barang beujeulaih. Bèk jeulamé 20 manyam meurumpok peurumoh larak tu baru. Rodok hai cukup ilat leubeh lom. Tahai ukeue ijak u dapu, yue rab ringan di baju. Aneuk muda galak meukawen deungoe lôn peurunoe cara mita awak inong dan nyang galak-galak meukawen jeuet tamah lom. Tunkahul mar'ah bi arba'atin khisalin, meunikah lé gata ngon ureueng inong kana peuet peukara. Yang pertama, bi jamaliha, mita peurumoh beulagak. Beulagak. Watèe mita lagak, peusesuai ngon droe. Kira-kira droe hi lhèe reutôh mita lagak barô leubeh-leubeh keu jeuet. Nyoe droe hi lhèe reutôh awak-awak inong beuhai éh. Ha, beulagak-lagak nyan relatif menurut pandangan maséng-maséng. Asai bak mata droe ka hi ureueng ka jeuet. Walaupun bak gob hi meudokrok. Beulagak. Keupeue beulagak, bèk tuwoe tapuwoe. Atau teungoh na pasai malam beuraya ijram. Kheun lé peurumoh, "Ayah, ayah, tajak pasai malam dua beujeuet, jeuet nyan tom geujak beureuton." Jak lam malèe kheun lé, "Oh hai, kah ka beulanja jinoe beuji kupi dua nyoe." Geujeuet beulako teungoh siploh. Keumudian Honda agak woe ju lah. Trok keunoe blang arah, trok-trok pintoe rumoh. "Assalamualaikum." Oh, saleuem, "Waalaikumsalam." Geukheun lé yah, "Ho mak keuh?" "Ya Allah, ayah, mak kon ngon droe udu tinggai mak jideh." Nyan pakon sampai tinggai peurumoh jideh. Dua efek warna jeulaih. Maka peureulèe peurumoh beulagak. Yang pertama, bi jamaliha, beulagak. Yang kedua, mita peurumoh bi maliha, nyang na harta. Bèk sama-sama gasien meukuin lam tika. Meutapéh bandua, hai cah dua. Nyang keulhèe, bi nasabiha. Kalon silsilah keturunannya bagaimana. Dia anak siapa? Bagaimana ayahnya? Bagaimana ibunya? Malah na pernah lôn deungoe surah bi nasabiha, mita peurumoh nyang le bibit keuturonan. Tanyong bak calon, "Gata aneuk keuh padum?" "Lôn bang aneuk keuh phon." "Na adék keuh lom?" "Hana bang, sidroe lôn cok." Ha, nyan keubah lé mita laén. Tanyong saboh teuk awak blang ara, "Gata aneuk keuh padum?" "Lôn bang aneuk keuh limong." "Na adoe keuh?" "Alhamdulillah bang, 15 teuk likot bang." Karena bah Nabi, "Tanakahu wa tanasalu," meunikah lé gata, meuaneuk beulô-lô lé gata. Keujeuet ho na abu-abu, bèk neupiyôh, neuraék. Neukarat, neukarat, neukarat. Bèk dua boh aneuk cukôp. Saboh ipot moto, saboh landung, ka hana lé. Ka, nyang teurakhir, mita peurumoh diniha nyang muphom agama. Pakon ureueng inong jimita nyang muphom agama? Al mar'atu madrasatul ula lil walad. Ureueng inong guru pertama bagi aneuk. Carông han carông aneuk teugantung bak mak jih, kon bak ayah jih. Kamoe agam beungoh meujak seupôt meuwoe, aneuk bak soe? La ilaha illallah, Allah, Allah. Kalimah thayyibah aneuk keupayoe pagée. Ho praktek. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubi, peuet Fatihah. Ho kheun? Wujud, qidam, baqa, dang-dang teungeut aneuk nyang praktek aneuk mak, mak, maknya. Pakon aneuk jameun, aneuk mak jameun nyoe peureute-peureute nyoe hana bangai that. Mak jameun sabab hana Facebook. Mak jameun hana TikTok keu. Mak jameun hana Instagram. Peubuet peuratéb aneuk. Inoe nanggroe ka canggih hana payah peuratéb lé, tinggai culok cok. Kadang na musik droe nyan, Bang Joni cukup papai, Bang Joni cukup papai. Selangkah demi selangkah, siuroe demi siuroe, hilang, hilang, hilang yang kita butuhkan. Idakwah lé gob. Akan jadi peue lam. Nyang jadi nyang luwah. Nyang keujeuet mak, droeneuh guru pertama bagi aneuk. Kamoe lakoe nyoe tukang peumaoh sagai. Gam. Beuet. Tajeueng. Nyang peubuet teutap mak, nyiroe bak ayah nyang peubuet, ancô. Kheun lakoe, "Ho na ayah, hai, na lôn." Nyang peubuet sinyak, sinyak, göt. Kheun. Batak banyak-banyak. Ka ka eu lom jameun. Ka ka eu lom jameun. Kheun nyoe. Aleh teubareh a. Nun teubareh na. Keu ikom jikon bareh kum. Maka ulang. In kuntum. Ya, até peurumoh likot keu anakum jeuet in kuntum. Ayah, salah ya. Nyang tu leumbah ya deh. Karena ayah larang dua barku menurut dua barku kilat lebih lom. Dan keujiek ureueng syik lôn nyang berbahagia, abang, mita peurumoh nyang gèt akhlak budi Bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi, yang kudambakan pria yang punya hati. Bukan alis terukir, bukan bibir bergincu, yang kudambakan wanita yang punya malu, bercinta karena dasi, si, si, akan segera basi, bercinta karena gincu, cu, cu, akan segera layu. Cintailah pasanganmu karena akhlak dan budi pekerti. Insya Allah cintamu bertahan. Oh, that lam meunoe. Hebat tanyoe ureueng nyang beureukat Nabi Muhammad. Lôn tanyong na cinta keu Nabi? Beutôi. Man ahabba syai'an kasura dzikruh. Cinta sesuatu sering sebut-sebut. Meunyoe neupeugah cinta keu Nabi, na tom na meuseulaweuet. Ci tanyoe jaroe lam kawan nyang na meuseulaweuet, siuroe simalam 1000. Aku cai cai. Kon jai bu. Oh. Su hana payah bloe, nafah hana payah sewa. Lheueh seumayang 205 boh watèe diri, bah jak-jak, bah, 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 Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Leubeh-leubeh seulaweuet nariyah. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi. Sampai habéh. Cit barangkasoe nyang baca seulaweuet nyan setiap lheueh suboh 44, Allah kabul hajatnya. Cit barangkasoe nyang baca seulaweuet nariyah setelah selesai salat 11 kali, insya Allah tak pernah merasakan kefakiran dalam kehidupannya. Diberkati selawat. Perbanyakkan selawat. Umi, nyang peurintah seumayang soe peurintah, Umi? Allah. Nyang peurintah puasa, nyang peurintah boh zakeuet, nyang peurintah jak haji, Allah nyang perintahkan salat, Allah nyang perintahkan puasa, Allah nyang perintah tunaikan zakat. Tapi Allah tak pernah salat, Allah tak pernah puasa, Allah tak pernah boh zakeuet, Allah tak pernah boh haji. Tapi Allah memerintahkan selawat, langsung Allah sendiri yang mengerjakannya terlebih dahulu. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Petanda, tanda hebatnya Nabi Muhammad. Nah, hebat Nabi Muhammad ni. Nabi Adam, nabi yang pertama diciptakan, Adam pernah dosa ngon Allah, sebab musababnya gara-gara pajoh boh khuldi. Nabi Adam neusujud ratusan tahun. Nabi Adam beristighfar, tapi dosa Adam tidak diampuni oleh Allah. Umi, na neujak beuet? Hai, na neujak beuet. Istighfar Nabi Adam kiban, mak? Lanjut. Ha, pertanyaan nombor 2. Meunyoe memang han tatem, Janji palsu bèk tabi. Bèk lôn teusiksa batén, meuharab adék dampingi. Cureh bèk tacureh sakét até ini. Tahu lagu nyan ni? Apa nama bohong ni kucuma? Istighfar Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Itu istighfar Nabi Adam. Tapi Nabi Adam tak diterima taubatnya oleh Allah. Tepatnya 10 Muharram, Nabi Adam bertawasul kepada Nabi Muhammad. "Allahumma ala taghfirli bihaqqi Muhammad." Ya Allah, neupeuamphon desya lôn deungon hak Nabi Muhammad. Bahasa tanyoe teukeujot Allah. Allah nyang teukeujot, cuma bahasa tanyoe mantong. Keunoe keu Adam. Pat katuri Adam akan Muhammad, sedangkan Muhammad belum kujadikan. Geuseuôt Nabi Adam, "Lamma khalaqtani," manakala neupeujeuet lôn, ya Allah, neutiupkan ruh lam tuboh lôn, ya Allah, teubleuet mata lôn meutuléh bak tiang arasy, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Seandainya Muhammad nyan hana mulia, han mungkin bergandengan dengan namamu, ya Allah. Geukheun lé Allah, "Tasaddaqta Adam, benar engkau Adam." Geupeuamphon dosa Nabi Adam berkat Nabi Muhammad. Na hebat Nabi Muhammad? Na hebat Nabi Muhammad? Na pakat meuseulaweuet keu Nabi malam nyoe? Sallallahu ala, sallallahu ala, sallallahu ala. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, ya Habibu, salam alaika. Salawatullah alaika. Umi, tiap saat nyang bèk lam WC, perbanyakkan selawat kepada Nabi Muhammad. Dak ada istilah, nggak ada kesempatan teungoh magun. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Tinggai buto. Ron-ron. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Ureueng inong teuga lom seulalu. Bèk teuga lom, cuma kamu. Oh, cuma kamu ka almarhum hari itu. Wah, bahasa. Umi ureueng syik lôn, bukti cinta keu Nabi, perbanyakkan selawat kepada Nabi Muhammad. Na kheueh laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Nabi Muhammad contoh teladan bagi geutanyoe. Cinta keu Nabi bukan hanya khanduri maut. Gaséh sayang keu Nabi, kanlah arti maulid saja. Taikuti, tateladani akhlak Nabi nyang mulia. Taikuti, tateladani akhlak Nabi nyang mulia. Lôn peugah padum boh contoh akhlak Nabi nyang mesti kita cemburu. Nyang pertama, Nabi Muhammad neuwoe bak saboh peperangan. Ada seorang Yahudi sedang mengintai Nabi Muhammad. Nabi Muhammad neupiôh iyup bak kurma teungoh neumeulului-lului, teungoh neumeuleupi-leupi. Yahudi nyan parang bak jaroe, pideueng bak jaroe. Ikalon Nabi Muhammad seorang diri, dia menghampiri sosok Nabi. Dikala teudong Yahudi nyan ikeue Nabi, icok pideueng ipeuduek bak takue Nabi. Ikheun lé Yahudi nyan, "Muhammad, ka trép lôn preh kah Muhammad. Tapi uroe nyoe Muhammad kah barô kajak sidroe, barô kah ngon sahabat Muhammad. Nyoe Peubideueng bak takue kah Muhammad. Meunyoe lôn tarek bideueng, putôh takue kah Muhammad, siapa yang membantumu, wahai Muhammad? Nabi slow, santai, relax. Peue Nabi geuseuôt? Hana nyang bantu lôn melainkan Tuhan lôn nyang satu, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bideueng nyang na bak jaroe Yahudi, geumeutar tangan Yahudi. Rhot bideueng tersebut, maka bideueng geusambot lé Nabi, neubeudôh Nabi, neupeuduek bideueng bak takue Yahudi nyan. Geukheun Nabi, "Meunoe katanyong bak lôn, inoe katanyong bak kah. Ho nyang bantu kah uroe nyoe?" Iklik Yahudi nyan, "Muhammad, hana nyang bantu lôn Muhammad, kecuali engkau memaafkan kesalahanku, wahai Muhammad." Akhlak Nabi cukup mulia. Geucok bideueng geubalek keu, geujok bideueng pulang keupada Yahudi. Geukheun lé Nabi bak Yahudi nyan, "Kah ka lôn meu'ah, bék lé meuulang akhlak kah nyang lagée nyoe rupa." Iboh bideueng, imat jaroe Nabi, "Muhammad, aku ikut agamamu, Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul." Mulianya akhlak Nabi. Dan geutanyoe pun beutaikuti ka ék 100%. Karena kita insan biasa, Nabi Muhammad itu insan kamil yang sempurna. Maka coba contoh-contoh kehidupan, contoh-contoh teladan nyang na bak Rasulullah. Nabi Muhammad ureuëng jih paleng manja, sidroe panglima prang, tapi na manja that ureuëng peurumoh. Maka ureuëng agam nyang na i blang Arab, manja lah watée jeuet agam. Bék cuek, hana mau hanjeuet. Nabi Muhammad panglima prang, tapi ngon Aisyah cukup manja. Nyang pertama, na pernah lôn baca, Nabi Muhammad manja ngon Aisyah, pernah kejar-kejar manja lam keubon kurma. Itanyoe i blang Ara nyang na bak sawét, di bak sapai, lampôh sawét nyan laju. Nyang keudua, Nabi manja ngon Aisyah. Pernah Nabi neubeuet ié lé Aisyah dua boh glah. Saboh glah keu Nabi, saboh glah keu Aisyah. Tapi Nabi han geucok glah ié droe geuh jieb, tapi geucok glah nyang beukas Aisyah jieb. Geukalon itang teuh beukas bibir Aisyah, inan geutempelkan bibir Nabi. Akhirnya Aisyah tersipu malu tentang manjanya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad pernah saboh uroe geuwoe bak peurumoh. Nabi na padub boh peurumoh, idorong Nabi lé peurumoh. Nyoe peurumoh inoe hana tuwoe seubut nan. Artinya, dalam baca lam kitab nyoe hana nan. Peurumoh nyoe, peurumoh selain Aisyah dan Khadijah. Geudorong Nabi Muhammad karena sikap istrinya nyang keras, sehingga mertua Nabi marah keu ureuëng, keu peurumoh nyan, "Hai, bék ka dorong-dorong Muhammad." Geukheun Nabi peugah, "Mak, bah jih dorong lôn hana peue-peue, mak." Itu akhlak Nabi. Cukup mulia Nabi. Nyang keujeuet mak, Nabi Muhammad contoh teuladan geutanyoe, mak. Nabi Muhammad, para sahabat contoh geutanyoe. Nyoe ureuëng agam. Payah cok contoh bak sosok Saidina Umar. Saidina Umar sidroe sahabat nyang paleng bingkeng beuhe gagah. Bingkeng Saidina Ali hana pat tandeng bingkeng lom Saidina Umar. Lôn bri contoh. Andai kata uroe nyoe mantong na Ali ngon Saidina Umar, na ureuëng maén judi bak keudè blang Ara, geujak Saidina Ali geucok judi geuwoe, tapi nyoe Saidina Umar judi geucok, meja geuphok, ureuëng geupoh, keudè geutôp. Dumnan bingkeng Saidina Umar. Tapi ngon peurumoh Saidina Umar seungab lagée teupeulén panyöt. Pernah saboh uroe trok sidroe jamé bak rumoh Nabi. Bak rumoh Saidina Umar. Meunyoe bahasa nyoe, "Assalamualaikum." Saidina Umar mungken hana deungoe saleuem. Pintoe rumoh reunggang bacut. I jamé nyan roh ideungoe bak pintoe rumoh nyan. Saidina Umar teungoh iprang lé peurumoh. Hana geurumpok seuôt lé Saidina Umar, icakrak lé peurumoh lagée udeb M16. Mia ka pun tujoh. Ha, tu budaya awak Blang Ihya. Maka meunan budaya ié pandai beutôi. Maka geukheun lé jamé nyan wajar. Dum sosok Amirul Mukminin, sidroe Saidina Umar, dum nan ikheun lé peurumoh hana geuseuôt, meunyoe meunan lôn pih bék lôn seuôt watée peurumoh lôn icaci maki lôn. Udah geuh awak. Kira-kira ka trok bak babah rot geuteubiet Saidina Umar, jamé keunoe lôn. Misal. Peue na gata jak bak lôn, hana tapeugah sapeue dah. Ya Umar, lôn jak bak droe ya Umar, ingin lôn nak curhat akhlak peurumoh lôn. Göt, silahkan lôn deungoe. Tapi ya Umar, bak hi tan hana payah lôn cerita lé. Pakon meunan lôn kalon peurumoh droen ngon peurumoh lôn, brat parah peurumoh droen lôn. Geuseuôt lé Saidina Umar. Lôn bunoe watée peurumoh lôn ikheun keu lôn, watée peurumoh lôn idheuet lôn, hana lôn seuôt pakon. Karena nyang peurumoh lôn kheun keu lôn tak sebanding dibanding buet lôn ipeubuet lé peurumoh lôn. Peurumoh lôn irah bajée lôn, peurumoh lôn ibi susu aneuk lôn, peurumoh lôn igosok bajée lôn, peurumoh lôn irah bajée lôn. Maka hana sebanding nyang peurumoh lôn kheun keu lôn. Nyan hai ureueng agam. Ka jeuet boh pikiran bangai, jeuet piké tujuan meukawen nak na soe seubra. Oh, wah, nyoe teuh orang bajée lôn. Bék teubayang meukawen nak na soe tagun bu, bék teubayang meukawen nak na gosok-gosok bajée. Oh, please. Nyang keuneuk kalon peurumoh lawét nyoe, yoh bulan meukawen pun lagak ni. 2 thôn lé meukawen, cakeup, liju, jumlah. Tersiksa batin. Hati-hati ya muda. Ureueng inong hana wajéb rhah bajée lakoe. Ureueng inong hana wajéb tagun bu keu lakoe. Ureueng inong hana wajéb gosok bajée lakoe. Nyang wajéb ureueng inong khadam lakoe. Nyang kheun khadam lakoe, dari ujong ôk nyang itam sampoe ujong aki ceumeukam. Meunyangkot ngon tuboh tanyoe han tem desya jih. Contoh, ho teumak na lôn ayah, tatamong dalam tacuko gatai ulée tabeuet ôk putéh, teungoh ilôn broh kubah kujampoh, plueng beuet ôk putéh. Meunyangkot ngon tuboh lakoe, tapi meunyangkot kon ngon tuboh, tagosok bajée lôn, siat jeuet kheun ayah, siat treuk boh. Neubeudôh éh beungoh bu hana masak, jeuet that peurumoh han jeuet. Nyoe keuh nyoe pakon rumoh tangga di akhé-akhé nyoe hanco lé. Karena lakoe hana ileumé, peurumoh hana ileumé. Modal kawen uang, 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 uang bukan segala-galanya, namun segala-galanya butuh uang. Yakin. Rumoh tangga ureueng cerai lé, kasus perceraian, gugat cerai, pa, pa, pa. Allah, pakon gara-gara hana ilmu agama. Maka peureulée jak beuet lakoe beumeungerti peue tugaih lakoe, peurumoh beumeungerti peue tugaih peurumoh. Ureueng inong wajéb taat kepada suami, pakon syurga istri ada di bawah keridhaan para suami. Oh. Na yakin? Hana yakin. Tapi pih na, lôn na jamaah majlis taklim, geutanyong bak lôn, "Teungku, neupeugah tanyoe syeuruga bak lakoe nyoe. Man teuka lakoe hana hi syeuruga, hi neuraka." Ilôn paméh lôn, oh, boh ka, lakoe droen hi neuraka, lakoe Asia. Kon meuhi cit uboe neuraka. Tapi Asiah mampu mencari ridha Bang Fir'aun. Cuman lakoe droen mak kon Fir'aun. Arab-Arab. Maka wajib taat keu lakoe. Para hadirin, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Hana taat keu makhluk, buet maksiat kepada Allah. Nikmat selanjutnya lahir Nabi Muhammad. "Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum." Hanya saja mukmin itu bersaudara, maka tameujroh-jroh sabe mukmin, bék paké-paké, bék dawa-dawa. Nikmat lahir Nabi Muhammad di tengah-tengah kehidupan jahiliyah. Jahiliyah udeb pecah belah, jahiliyah udeb meukelompok-kelompok, meukabilah-kabilah. Nabi berdakwah dan terus berdakwah. Berhasil dakwahnya Nabi mempersatukan jahiliyah menjadi bingkai Islamiyah. Dari menyembah patung berhala, mereka menyembah Allah yang Ahad, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iktibar yang tacok, sebagaimana lahir Nabi Muhammad mempersatukan jahiliyah yang pecah belah, mari tanyoe Blang Ara, lheueh peugét dakwah malam nyoe, iktibar lahir Muhammad, beubersatu, bék lé meukelompok-kelompok, beubersatu, bék lé pecah belah. Na pakat? Coba. Hana rayeuk peukara piléh keuchik. Hana rayeuk peukara piléh dewan. Hana rayeuk peukara piléh bupati. Nyang rayeuk masalah, la yadkhulul jannah qati'ur rahim. Allah peuhareuem tamong syeuruga ureueng nyang memutuskan tali persaudaraan. Han tamong syeuruga. Walau neuibadah, walau neumeuratéb, putôh musabah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Putôh lé, sambông lé. La ilaha illallah. Tapi ngon syara hana gét, ngon lingka hana gét, ngon mukmin hana gét. Syeuruga bukan milikmu. Muphom? Muphom? Lôn peugah saboh ceurita, bék hana yakin. Ada seorang pemuda ahli ibadah, hana pat bandeng ngon ibadah tanyoe. Buet aneuk muda nyan tiep uroe tawaf, tawaf Ka'bah, tiep malam khatam Quran. Na gét buet. Na sidroe ureueng kaya bak binéh kota Mekah. Keuneuk teubiet u luwa kota, tapi ada bingkisan berlian, bingkisan harta. Han geujeuet ba, takot jirampok. Geujak bak aneuk muda teungoh tawaf Ka'bah, "Wahai pemuda, na lôn Abu," meunan bahasa tanyoe. "Nyoe pat bungkôh harta lôn, lôn jok bak gata. Tajaga harta nyoe siat. Watèe lôn woe eunteuk lôn cok balek." "Gét Abu, meunyoe Abu peucaya keu lôn." Singkat waktu, berlalunya hari, berlalu minggu, berlalu bulan, empunya harta kembali lom ke kota Mekah. Watèe ka trok woe kota Mekah, aneuk muda nyang meuneukan tawaf Ka'bah ka hana lé, ka hana lé, ka hana lé. Teutap, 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 rupanya ka meuninggai. Susah po harta, saboh kantong harta gobnyan hana meuho. Neubeudôh po harta neujak lak bak Malik bin Dinar. "Assalamualaikum, ya Malik." "Waalaikumsalam. Kenapa kah, Malik?" "Aneuk muda nyang tawaf Ka'bah ka neuturi?" "Lôn turi." "Na ijak-jak keunoe lawét nyoe?" "Hana." "Pakon meunan tatanyong?" "Harta lôn, lôn keubah bak aneuk muda, tapi aneuk muda ka meuninggai. Lôn hana lôn teupat pat peuduek harta lôn." Kheun Malik bin Dinar, "Bèk gundah, bèk geulisah. Meunyoe aneuk muda nyan ahli ibadah, meunyoe aneuk muda ureueng taat keupada Allah, beudôh lé gata sipeulhèe malam akhé." Bahasa tanyoe poh 3, poh 4, poh 2, poh 3, poh 4. Jak lé gata antara Rukun Yamani ngon makam Ibrahim. Di sinan titik kumpul roh-roh asoe syeuruga. Geubeudôh tidak, hai geupike ureueng ibadah, ureueng taat keu asoe syeuruga. Geuhôi itu. Wahai Pulan bin Pulan. Beda, apa ini? Ada mungkin ibu tu. Mungkin. Wahai Pulan bin Pulan. Karab ibang saboh Pulan, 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 meusaboh roh tadi. Nanti ka hana roh nyan, lewat roh, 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 kita lewat. Leubuet ka awak ka meurumpok lom ngon Malik. Ya Malik, hék lôn woe Islam saboh roh tadi. Meunyoe meunan beudôh gata jak u nanggroe Yaman na saboh mon, mon beuruhut. Mon nyan teumbus lam neuraka, mon nyan kumpul titik roh-roh peunghuni neuraka. Beudôh tajak. Trok bak mon gohlom habéh geuhôi ka deuh. Wahai Pulan bin Pu, ka deuh, nak deuh. Ka deuh, babah ka deuh. Geutanyong, "Wahai anak muda, kenapa engkau di neraka? Bukankah dirimu ahli ibadah, engkau tawaf Ka'bah, engkau khatam Quran?" Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Abu, lôn ureueng tinggai ibadah, Abu. Lôn ureueng tawaf Ka'bah, lôn ureueng khatam Quran. Tapi Allah geupeutamong lôn lam neuraka kon kareuna hana ibadah. Tapi lôn, tuwoe lôn jak saweue kakak kandong lôn nyang tinggai bak sagoe peulosok gampông, kon beungéh lôn, kon lôn mupake, kon lôn meudawa, tapi hana lôn woe kareuna lalée lôn lam ibadah. Lalée lôn lam tawaf Ka'bah, lalée lôn lam khatam Quran, tuwoe lôn keu kakak kandong lôn, gara-gara nyoe kheueh Allah peutamong lôn lam neuraka. Meunyoe meunan neuwoe u rumoh, iyup reunyeun rumoh lôn tinggai, inan lôn tanong hareuta droe, neujak bak kakak lôn, neujak sampaikan permohonan maaf lôn." Ka seb meunan bèk sambung lé ceurita. Keusimpulan, aneuk muda nyan ditawaf Ka'bah watèe uroe, dikhatam Quran watèe malam, ngon kakak jih hana jipake, hana iwoe kareuna lalée ibadah, jeuet keu seubab tamong neuraka. Ibadah leubeh that pake hana. Geutanyoe ibadah beuhom pake leubeh that. Nyang keujeuet nyoe lôn peusan beutôi, insya Allah gerbang peucah beulah di depan mata. Pake ureueng lhèe boh faktor. Nyang peurtama faktor harta. Nyang keudua faktor jabatan. Nyang keulhèe faktor wanita. Toh faktor harta, adék ngon aduen pake bak peuraye harta, beutôi bukon? Rayeuk keu aduen, ubeut keu adoe, rayeuk keu adoe, ubeut keu aduen, gèt aduen, hana gèt adoe. Aduen lampôh di jalan, adoe lampôh di likot. Beudôh adoe bang, bèk droeneuh ikeue tabagi dua, ikeue likot, ikeue taplah aju. Mandua tameurumpok ikeue likot. Kheun aduen, na kacok, ilôn cok, kacok, kacok, kacok. Palak adoe pok kreueh tu, droeneuh kon abang lôn, ikah bukon adoe lôn. Palak adoe bang lôn peureulèe maté droeneuh hana jak. Kheun aduen, ilôn lagèe kah pih, maté kah, ka jak bak lôn, maté lôn hana jak bak kah. Bukan tajak maté. Na teujadi peue hana? Pake gara-gara rumoh tangga, rega-rega bosoh lakoe rumoh minyeuk hana. péng. Riyoh sabe riyoh ngon peurumoh cukôp kayém. Na péng keu aweueh katan breuh lam tén. Aneuk teuh meuglang, peurumoh meuangén, meunyoe tan péng. Tapi nyoe hana péng hanco, nyoe na péng peurumoh teuring geude. Teuk wan kongkot di biji ubé-ubé raya, gulé ini tu nyan jauh kan. Ayah, kanu bawa ayah? Ayah, kanu bawa ayah? Ayah, kanu bawa ayah? Nyang nyoe peue biji? Nyang hana kuat apa? Hana kuat apa, ha? Rezeki putra yang nak, tak, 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 nak. Hai, Mak Najib ni bijak Honda, geupuwoe Honda. Maksudnya beuna. Nyan ban, ya Allah. Nah, rumah lagi yang bijak arai, nah. Langsung dok na, pasal pada. Nyang ka jeuet mak meutuah ureueng syik lôn nyang berbahagia, meunyoe meunan woe lam bak thon. Ho ka trok mak lam bak thon. Ha, jadi ya. Peucat deh, trok mak. Yang pertama pecah belah gara-gara hal. Yang kedua pakai ureueng faktor jabatan. Tiga piléh keuchik, tiga gampông tu. Tiga piléh dewan, tiga pakai, tiga piléh bupati, tiga beukah. Lôn peusan malam ni. Silahkan berpolitik, tak apa-apa, kita hidup di alam demokrasi. Kita punya hak untuk memilih pilihan kita. Tapi peusan lôn saboh, berpolitiklah lagèe sesuai ngon norma Islam. Artinya, itanyoe lagèe pilihan tanyoe, igob lagèe pilihan gob. Bèk teukampanye gob han item jak blah tanyoe, ka beungèh keu gob. Ci seumike, pakon igob han item jak blah tanyoe, karena igob pih na ata droe. Sebagaimana tanyoe han tatem lagèe gob, sabab tanyoe na ata droe, igob meunan cit. Han item lagèe tanyoe, sabab igob pih na ata droe. Berpolitik nyoe lagèe ureueng meukat. Maséng-maséng peulagot barang lam keudè droe, bèk peubrok barang lam keudè gob. Nyan cara gob lam nyoe. Tapi lapangan ka lagèe nyan. Allah ya Rabbi, peue nyan pakai keupeue. Nyang duek parlemen, Pak. Wék-wék ku di kalau tanya masa agak sat. Oh, naik di motor dia masa kampanye lah, kacau pula. Bèk beurti-beurti jalan. Tentukan pilihanmu yang terbaik. Ai teungku hana kupiléh, tapi ulai aku. Maka mana? Teungku bandua hana paih. Saboh pancuri, saboh perampok. Saboh piléh, piléh pancuri. Mantong gak pancuri ngon perampok. Perampok ureueng ipoh harta icok. Pancuri harta icok ureueng han ipoh. Jadi pancuri meunyoe mantong na ureueng jaga han icok ilèe. Nyang keujeuet kelebihan Allah neubri, maaf cakap, maaf, kelebihan tanyoe nyang na igoe-igoe bodi pancuri. Nyang na nikmat neubri lé Allah. Poh 6 malam pancuri jinguk dalam. Mantong jaga agak ko. Hai poh 6 malam dah oke, mungkin belum pancuri. Oke, ya, para jamaah yang dimuliakan Allah. Umi, jangan pakai-pakai, nan dengar Umi. Nan dengar. Maka malam nyoe lôn pesan. Lôn pesan malam nyoe. Mak, salah saboh penyebab Allah kirim pemimpin yang zalim. Karena dia firruna minal ulama, taplueng daripada pengikut-pengikut ulama. Nyoe nyoe dua salah empat. Bèk piké kampanye. Termasuk plueng bak ulama han tem ikot majlis taklim. Lôn ulang. Termasuk plueng bak ulama han tem ikot majlis, dikala taplueng droe ngon fukaha ngon para ulama, Allah kirim bala lhèe boh bala. Yang pertama neukirim lé Allah, yarfa'ullah barakatan min kasbihim. Allah angkat berkat bak usaha. Tamita rezeki, péng na, meurumpok 100, habéh 200. Adakala Allah hilangkan lapangan kerja, terjadi pengangguran di mana-mana. Ka terjadi bukan? Yang kedua, yusallitullah alaihim sultanan zaliman. Allah kirim pemimpin-pemimpin yang zalim. Yang keulhèe, yakhrujuna minad dunya bi ghairi iman, maté han seulamat. Nyang keujeuet ureueng syik lôn nyang berbahagia. Woe bak inti haba tanyoe bunoe, putra. Mari sama-sama dengan majlis ilmu. Beuna lam neubeuet, insya Allah udép diberi keberkahan oleh Allah. Amin. Ka, mak ayah yang berbahagia, nyang keulhèe pakai ureueng faktor wani. Wanita itu lembut tapi bisa menghamburkan darah orang lain. Pakai aneuk muda aneuk muda bak leupah inong, paké lakoe ngon selingkuh bak leupah peurumoh. Ayah, pertahankan istrimu selama mantong deungoe apa tanya. Tapi di kalah deungoe ni, lepaskan, masih banyak perempuan yang lain. Kok betul kata-kata, nu pakai rokok rumoh nyan. Betul, kerja lain. Mantan awai bukan janda, kan? Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, ureueng syik lôn, sidang jamaah, pesan lôn yang terakhir. Teubiet daripada meunoe hol beuet, teubiet daripada maulid. Dalam kitab Al-Minhaj As-Sawi karangan Habib Zain bin Ibrahim bin Smith, ada satu hadis yang menyangkut nak meuikat ngon gurèe. Aba'uka salasatun. Ureueng syik gata lhèe. Padum droe ureueng syik nyoe? Yang pertama, abukal ladzi waladaka. Abu ureueng syik tanyoe nyang pertama ureueng peulahé gata. Yang kedua, walladzi zawwajaka ibnatahu. Nyang peukawen aneuk geutanyoe. Nyang keulhèe, walladzi allamaka fahuwa afdaluhum. Nyang keulhèe ureueng syik tanyoe, nyang bi ileumèe keu geutanyoe, dia leubeh afdal daripada nyang peulahé tanyoe. Dia leubeh afdal daripada ureueng nyang peukawen aneuk keu geutanyoe. Woe bak phon lom. Nyang peurtama ureueng syik tanyoe nakeuh ureueng nyang peulahé geuta. Nyang keujeuet malam nyoe lôn peusan, salah saboh penyebab sempitnya pintu rezeki, gagalnya sebuah perusahaan, gagalnya sebuah program, han trok maksud, gagal ekonomi, sebabnya kita melupakan orang tua. Mak, ayah, hak mak leubeh rayeuk bak hak ayah. Lôn ulang, hak mak leubeh rayeuk bak hak ayah. Nabi trok sidroe sahabat, "Ya Rasul, soe hebat mak ngon ayah?" "Ummuka, ummuka, ummuka, abuka." Lhèe goe Nabi seuôt keu mak, tiga keu ayah. Lhèe boh bak mak, saboh bak ayah. Mak mengandung, melahirkan, menyusui, ayah hanya mencari nafkah. Lhèe boh bak mak, saboh bak a, lhèe boh mak, saboh a. Oh, ini salah betul atau betul? Nyang keujeuet malam nyoe haba peuingat, meunyoe pengen usaha lancar, meunyoe pengen rezeki barokah, Allah buka pintoe langèt, pintoe rumoh, rezeki geulimpah. Saboh peusan lôn malam nyoe, muka mata uroe beungoh ngon doa orang tua. Tôb mata uroe seupôt ngon doa orang tua. Kiban makna? Mak ngon yah toe inoe i blang ara, ban beungoh jak saweue lé ureueng tuha nyan dan geutôb mata geuwoe bak Allah. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Kiban, Mak, sehat, Mak? Alhamdulillah, neuk sehat. Ayah kiban? Haba neuk. Deungku ilôn mak ngon ayah jiôh, cok HP telepon. Assalamualaikum, Umi. Waalaikumsalam. Sehat, Umi? Alhamdulillah, sehat. Ikah kiban tu nyan? Alhamdulillah, mak lôn sehat. Mak, ayah kiban, na gab teungeut? Ayah kah meunyoe teungeut tiba. Tuboh meusigoe teunaga. Artinya, beungoh sigoe telepon mak ngon ayah, seupôt sigoe menjadi sebab terbukanya pintu rezeki. Dikala usaha hana lancar lé, wow, buka jaroe ureueng tuha nyan, titipkan uang, sedekahkan kepada mereka, insya Allah pintu rezeki neubuka karena manusia yang keramat, ibu kita. Walau dia bukan orang alim, walau dia bukan orang saleh, tapi dia manusia paling keramat. Karena kejadian inoe negara ya. Peuthon nyang lalu. Na teuingat mantong moto Innova, travel nyang rhot Subulussalam. Salah sidroe jeunazah awak Nagan Raya hana jiteumeung, jiteucok lé tim SAR. Geubeudôh mak inoe jak keudeh u krueng Subulussalam, geuduek bak binéh krueng. Nyan meunoe geupéh-péh ie. Aneuk, beudôh neuk, beudôh neuk. Bèk inoe neuk, bèk inoe, mak kandong kah sikureueng buleuen, mak peulahé kah hék that neuk, beudôh neuk. Woe ngon mak neuk, woe ngon mak u gampông neuk, ideh teumpat kah neuk. Sijeuem geukheun geupéh-péh ie, takdir Allah, timue jeunazah. Walaupun iteutak lé tim SAR, iteutak lé polisi, hai rupa. Tapi keramatnya seorang ibu, Allah nampakkan hebatnya seorang ibu. Maka tanyoe nyang agam-agam, bèk bak tarayeuk ka hebat, ka congkak. Kita sombong, kita lupa terhadap perjuangan orang tua, tak boleh. Itanyoe uroe nyoe teungku leubeh gèt taucap teurimong gaséh ngon gob daripada ngon mak. Contoh, ipeuék Honda lé sidroe ureueng iba keudeh u keudè jram. Trok keudeh ucapan teurimong gaséh meulungkok-lungkok. 5 minèt kan trok tabalak Honda. Trok. Pak, makasih, Bang, makasih, Bang, Bang, makasih, Bang, Bang, makasih, Bang. Sikureueng buleuen geuba lé mak lam pruet mak. Ubena ka rayeuk teuh. Janggot bèrèh sapo ka, misè bèrèh sapo ka. Geupeusikula SD, SMP, SMA, pangkat bintang mayor, pangkat dihormat lé gob, hebat. Na pernah taduek ikeue mak, mak. Terima kasih that mak, sikureueng buleuen lôn udép lam rahim mak. Sikureueng buleuen lôn udép lam kandongan mak, neupeulahé lom tarohan nyawa mak. Neudidik lom SD, SMP, kuliah, S1, S2, lom sukses berkat perjuangan mak. Mak, terima kasih, na pernah. Oh, biôh. Ibayeue ié lé gob keudè kupi. Eh, aduh, iya. Ya Allah. Makasih, Bang. Makasih, Bang. 2 thôn geujok ié susu lé mak hana bayeue meusiribèe rupiah. Na pernah taucap terima kasih lé guru? Nah, nyoe malam nyoe nyang mantong na mak. Nyang mantong na ureueng chik. Nyang mantong na ayah, memang beugöt meutuah ni, ya Allah. Teuh hana lé sebelum ya, tapi tu, ya Allah. Nyang mantong na ayah lôn, ya Allah, lakoe tegur lôn, ya Allah. Ya Allah, nyang mantong na ayah lôn, lôn jak lapan lôn tueng jaroe, ya Allah. Ya Allah, nyang mantong na ayah, na ngon lôn konsultasi, na ngon lôn pakat, ya Allah. Teuh hana lé seurata meutuah. Ya Allah, nyang mantong na mak lôn, ya Allah, na pat lôn yue gusuk ulèe lôn, ya Allah. Dikala mak lôn hana lé, pat lôn yue gusuk ulèe nyoe, ya Allah. Nyang keujeuet mak meutuah, gaséh sayang mak keu aneuk hana teubatas, hana teubatas, hana teubatas. Nyang keujeuet lôn mohon, nyang mantong na mak, nyang mantong na ayah, neuteurimong beujroh, neuteurimong beujroh. Pintoe rezeki droeneuh na bak ureueng nyan. Pintoe syurga mantong teubuka lebar. Selama masih ada ibu, tapi dikala ibumu tiada, pintu syurga tertutup rapat. Payah mita cara buka keunoe bacut-bacut. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Yang kedua, kaum chik tanyoe nyang nomor dua. Walladzi zawwajaka ibnatahu, geupeukawen aneuk geutanyoe mertua. Mak tuan, yah tuan nyan ureueng chik teungku. Boh yuem ureueng nyan. 22 thôn aneuk geujaga, geupeusikula, geujak jok bak beuet dari umu 1 thôn keu 22 thôn. Trok tanyoe meuteulak meuboh geujok tanyoe ban saboh. Ucap terima kasih bak mak tuan. Droeneuh jak umrah 15 uroe. Keubeue droeneuh idiupeue lé gob 15 uroe. Neuwoe droeneuh umrah, neucok péng 500 ribèe, neujok keu ureueng jaga keubeue. Bang, pat péng 500 ribèe, bang, jaga keubeue lé 15 uroe. Terima kasih that, bang. 15 uroe ijaga keubeue lé gob, 500 ribèe dari péng. 22 thôn peurumoh tanyoe geujaga lé mak tanyoe, padum goe na taucap terima kasih bak meutuah. Nyoe lheueh geujok aneuk paké ngon mak tuan ngon yah tuan. Na paléh meulintèe. Meuteue paléh meulintèe. Tapi kon meulintèe blang ara. Meureuba lé Abu, lé Abu Adi nyang meulintèe blang ara nyoe tingkot that-that. Pokok-pokok dia meukawen mak-mak tuan di bawah jih. Nyoe meulintèe kan? Pada kuah. Nyang keulhèe nomor dua. Orang tua nomor tiga yang paling hebat di atas hebat siapa? Walladzi 'allamaka fahuwa afdaluhum. Dialah gurumu, gurumu, gurumu yang memberikanmu ilmu agama. Dia lebih afdal daripada makmu. Dia lebih afdal daripada mertuamu. Hak gurèe leubeh rayeuk bak hak ureueng chik. Ureueng chik cuma geupeuturi apui donya, gurèe geupeuturi apui neuraka. Nyang keujeuet nyang pengen beureukat ilmu, man aradal barakat fa alaihil khidmah. Nyang pengen beureukat udép, maka khadamlah gurumu, khadamlah gurumu, muliakan gurumu, insya Allah hidupmu akan mulia. Amin ya rabbal. Sekian dan terima kasih. Imam dua jam. Imam dua jam. Ayo, boleh.